बचाना है। हम हैं Arakan Rohingya Salvation Army, आज़ादी की है हमारी ये कहानी। Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añárar Amir Abu Ammar Jununi free, free, free. Añárar Abu Ammar Al Jununi free, free, free. Rohingya zindabad. Zotodin foijjonto Abu Ammar Jununi ziyolottú bair no, totodin foijjonto awaz yián, hókkor awaz yián táibo. Ditiyo lombor mazé zotodin foijjonto Arkan dec añára azad gorí no fari, zotodin foijjonto Mog Bormare, Bormar mazé Arkanottú niyalai no fari, totodin foijjonto hókkor awaz yián táibo. Onoráre foittí uggwá Rohingyare aziya 25 Ogostor din onoráre foittí zonore cúkuriya, zedún ARSA Rohingya Salvation Army lla ki goijjó, demand goijjó, Abu Ammar Jununi lla demand goijjó, foittí zonore fordan fordan cúkuriya, alhamdulillah. Añár channel gán onorá hókkor awaz uggwá samne loi zaiba buli ar comment de, share, foittí zone follow goriba buli aca gorí. Incállah hókkor awaz, añárar Arkan zotodin azad no, totodin foijjonto ibar mazé hókkor awaz táibo. Zotodin foijjonto Abu Ammar Jununi ziyolottú bair no, totodin foijjonto awaz uggwá sói awaz táibo. Onoráttu zattú foijjonto onorá incállah comment goriba, share goriba, toi bade follow goriba. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Allah subhanahu wa ta'ala hoóde, e mumin ókkol, e Rohingya ókkol, tuáñra otodin foijjonto, zotodin foijjonto tuáñra 70 bosór 80 foijjonto fira háte ekka Mog Bormar, tuáñra zulumor bodola loibolla buli no tiyo. Allah taala hoóde tuáñrare eto bosór, 70 bosór maijje, tuáñrare ar mari no faribo. Allah Rosul sallallahu alaihi wasallam Mokkattú Modina hijrot gori giyé, hijrot gori donor bade Uhudor lorair moidanor mazé iba nazil goijjé de ayat iba. Zettót mazé Uhudor moidanor mazé honókkan goltir zoriya sahabaye keram ókkole cókosto háiye, Allah Rosul sallallahu alaihi wasallamor dandan mubarok cóhid ói giyé goi. Allah Rosul sallallahu alaihi wasallamor uñth mubarok cóhid ói giyé goi. Allah Rosul sallallahu alaihi wasallamor uñth, cehera, matá beggín fari giyé goi. Hétukkunor mazé Allah Rosul sallallahu alaihi wasallamore Allah taala cánti dibolla hoóde, e Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, e sahabaye keram ókkol, tuáñra sabor goró, tuáñra sabor goró. Tuáñra aziya fira háiyo de, aziya cókosto háiyo de, Bodoror moidanor mazé tará háiye 2 hijrir mazé, 3 hijrir mazé tuáñra háiye de, ekdin tuáñra fira háiye de, Allah hoóre, ولا تهنوا, tuáñra himmot no haraiyó, ولا تحزنوا, perecan no óiyo, sinta no óiyo, Allah taala asé, وأنتم الأعلون, tuáñra imandar, sóiyi imandar zodi ódor gile, kamil imandar ódor gile, tuáñrare incállah zitaiyum. إن كنتم مؤمنين, sóiyi imandar ódor gile, tuáñrare añí incállah dine dine zitaiyum. Añí Allah taala así. Añára Allar dóro, honikore no dóriba, kafer, Yohudi, Nasarare bisar no diba. Añára Allar bisar diba de. Añára kengorir, zedún añára Rohingya ze 25 Ogostor mazé zedún juan báin ókkol fotaka loiyóre aijja dec bidece bisar dór, Amerikar bisar dór. Ó alem ulama keram ókkol, tuáñra Amerikar bisar dór. 70 bosór lóti óre aijja Bangladecor mazé 9 bosór foijjonto bisar di saiyó. Bisaror honó folafol kessú no hoó. Honódin no faiba. Honódin no faiba. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. Allah taalattú kudurot asé de. Allah taalattú kudurot asé de. E zendilla niki tuáñra Amerika Yohudi Nasarar biccác gorí bisar diyó.